Сәскә еҫтәренә, төҫтәренә булдым хайрандар. Туған тупрағымдың изгелеге, моң-ғәменән йәнем арбалған. Далаларың үттем, тауҙар аштым, шунан ҡастым ышыҡ туғайға. Кешеләр ваз кисте, ерем сабыр, диҡҡәт ҡылды йәнем тулауға. Ерҙә ниндәй арбау ғәҙәттәр бар, ләззәттәр бар, барыһын татыным. Иң хөртө, иң шәбе мин түгел ул донъялыҡтың бәндә затының. Мин ни бары йәшәү тигәндәрҙең асылдарын тапмаҫ айышһыҙ. Нишләп минең ғүмер тәгәрмәсем таҡырҙан да ипле барышһыҙ? Донъяның бер ғәзиз төбәгендә йәнде арбай сәскә еҫтәре, төҫтәре лә ғәжәп, минең генә торған ерҙәремдә мәкерҙәр күп, әллә үҙем үтә тиҫкәре. Ә бит беләм, ниҙәр ҡотҡараһын, тамырҙарым туған тупһала, талпынам да, йәнә уңмаҫ юлға иблис ҡоном минең уҡтала. Хыялымдың төпһөҙ ғаләмдәрҙә аҙашыуы микән оҙаҡҡа? Сәскә еҫе күңел түрҙәрендә ҡош һайрауы һеңгән ҡолаҡҡа. Буйһыныусан иҫәр иҫһеҙлекте дөмөктөрҙөм генә тигәндә баҙап төшәм, ҡыйыуһыҙлыҡ бәйһеҙ, батырлығым сынйыр йүгәндә. Сәскә еҫле аҫыл болондарҙың, ҡолондарҙың текә һырттары күңелемдә әле йәшәгәндә, төштәремдә аттар кешнәгәндә терелер ул рухым ҡоттары.